Neyge kaç yazdırmadın? Yazdım. Demek yazganın bizge yetken yok. Ödeneğim zeyip. Tam gezeyip. Senin haber aşağı yok. Öldü degen sıvış çıktı. А ты все еще ездишь со своей шарманкой по разным дырам? Ну да, езжу. Людям нравится. Аман ба ерғазы. Танымадың ба? Мен Камшатпын. Таке, мен сізді түсінбей. Сіздікі не жүріс? Соқ е, ой. Не қатын жоқ, не бала жоқ. Ничего, чего ж теперь жалеть? Значит, так надо было. Значит, так Бог велел. Шуны майсам, көп замай, бұл киноларды. Еш мүмір мекен болады. Өткені, ауылды жаңа күліп солымыз жатыр. Және долы жерде, ауылғай, күл фильмдер көрсетіледі дейді. Ал сіздің кино, тұм ескі. Ақымақ! Әрімізде кетеміз болды, әрімізде. Мен де кетемін. Ал кино қалады. Менің кино мәңгілік.